Geutanyoe beranjak ke topik yang kedua. Zakat tijarah dan cara perhitungannya. Disampaikan oleh Abi Masjid Baru, Abi Zainuddin Ibrahim. Kepada Abi disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana ila sabilil hidayah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil bariyah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Pujoe bandum teupeue kepada Allah Subhanahu wa Taala nyang mantong geubri keuseumpatan, mantong geubri keuseuhatan, mantong meucurahkan berbagai macam rahmat, nikmat dan karunia-Nya kepada geutanyoe selaku hamba-Nya. Salawat dan salam sama-sama dihadiahkan kepada panghulée geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya dan kepada sahabatnya bandum. Nyang phon tuan muliakan, gurée kita bersama Abu di Paya Pasi, nyang phon tuan muliakan, gurée kita bersama Abu Diputit, Abu Muhammad Daud Asy-Syafi'i, nyang phon tuan muliakan, gurée tanyoe Abah di Nisam, nyang phon tuan muliakan, Abati di Lhok Mangkutéh, nyang ulôn hormati Abati di Jongka Raja, nyang ulôn tuan hormati Abi yang bertindak sebagai moderator pada malam yang berbahagia ini, Abi di Keureubeuk. Nyang ulôn tuan muliakan, ulôn tuan hormati Bapak Muspika Kecamatan Blang Mangat, Bapak Camat, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek serta jajarannya. Nyang ulôn tuan hormati Bapak Geuchik Meunasah Keudè Bukét bersama seluruh perangkat desanya. Nyang ulôn tuan hormati seluruh panitia pelaksana muzakarah pada malam yang berbahagia ini. Nyang ulôn tuan hormati seluruh gurée-gurée ulôn tuan bandum, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, hadirin, kaum mak, kaum ayah nyang dirahmati Allah, nyang ulôn tuan muliakan. Materi yang diberikan kepada tuan menyangkut masalah tijarah dan cara menghitung nisabnya. Tijarah meukat, meukat, tuka-tuka hareuta. Jameun yoh gohlom na mata wang, yoh gohlom na péng memang langsung in hareuta dituka. Mé boh tuka ngon beuneuh, yoh gohlom na mata péng. Teuma awak kana mata péng, berlaku jual beli dengan mata wang. Nyang tujuan teuh untuk mencari untung. Bloe bloe untuk mita untung. Meunan tujuan dalam hati, nyan nyang disebut dengan tijarah atau meukat lam bahasa Jawa. Jadi, meunyoe pisang droe tapula takoh tabawa keudè, nyan kon meukat, jak peubloe beutôi, kon meukat. Padi droe takoh di blang, beda peurontok tabawa keudè, nyan jak peubloe kon meukat. Jak meukat, bloe peubloe, bloe peubloe. Memang teuseurah tajak lagu, hana tajak lagu. Meunurot carông bak nampak peubloe. Keumudian meukat jih hana musti na keudè jih. That hana musti beuna keudè. Dari umu lôn tuan sampai jinoe lôn seutôt pat toh keudè ureueng ka geupeugah hana lom. Meukat keubu, meukat leumo, meukat kaméng, pat keudè ureueng hana. Nyang na meunyoe gampông weueh, meunyoe keudè geulanggang. Nyang toko hana. Jadi meukat jih hana musti na keudè. Pun lawét nyoe ka jadi lom. Weueh hana, toko hana, geulanggang hana. Nyang na oleh. Meukat droe oleh. Terserah sah tidak sahnya urusannya mana. Di mana malam nyoe urusan nyang geukheun tijarah adalah bloe-bloe tujuan mita untung. Kemudian meukat juga meukat leumo. Nyoe biasa takheun mugée. Jadi kadang-kadang nyan takheun mugée ka keuhai mujeuet. Ada nyang meukat keubeue bloe. Ada nyang dia bloe. Lagoe nyan bloe laén. Ada nyang dia bloe lom. Akhir tahun memang le. Le hasil dari meukat leumo. Tapi hana boleh bu. Karena hana takheun meukat, mugée dia. Jadi nyoe bèk lé boh nan salah, boh nan beutôi. Nyan tijarah meukat. Atau kecuali taboh makna mugée, meukat cit meukat leumo ka keubeue. Bèk taboh nan mugée angén. Sabab nyang kheun angén nyang peuneunga. Hana bloe barang. Jak tanyong bak po honda, patéh neupeubloe, angén jak tanyong bak ureueng bloe, seugiai peubloe itu minum. Tujuan mita péng bak po honda itu ureueng bloe itu, nanti kopi. Ha, nyan nyang geukheun angén. Jadi nyang kheun meukat, bloe peubloe, bloe peubloe. Ha. Kemudian nyoe na sama nyang meukat tanoh. Meukat tanoh. Memang meukat. Bloe tanoh tujuan memang peubloe meuhai. Artinya bloe lom tujuan peubloe meuhai. Bloe meukat tanoh. Nyan akhir thon wajéb, wajéb takheun. Meukat tanoh. Ha. Kemudian, harta na dua macam. Na harta nyang berupa ain, langsung barang. Na harta nyang namanya manfaat. Peubloe barang geukheun meukat, peubloe manfaat barang geukheun meukat. Contoh peubloe manfaat barang. Geutanyoe tapeugöt rumoh. Rumoh tapeugöt untuk peusewa-peusewa, nyan peubloe manfaat itu. Nyan peubloe manfaat rumoh. Peusewa, api. Peusewa nyan tapeusewa keu laén, api peusewa nyan tapeusewa keu laén, atau disambung lé peusewa nyan lom. Nyan meukat beutôi. Meukat manfaat rumoh. Sehingga akhir tahunnya suah juga. Guna penghasilan. Karena harta na dua macam. Na harta berupa benda, na harta yang namanya manfaat. Kemudian, masalah cara tahitong nisabnya. Harta perniagaan beda ngon harta laén nyang kon dunuek, nyang kon tanaman. Meunyoe dunuek tanaman padé, nyan óh watée takoh bila memang trok nisab, nyan wa atu haqqahu yauma hasadih. Laksanakan, berikan zakat watée-watée panen, memang trok nisab. Kaméng, nisab kaméng. 40 boh awai nisabnya. Nyan beutamiliki 40 boh 12 buleuen sithon. Hana kureueng saboh pih lam masa 12 buleuen nyan. Kureueng saboh pernah tamiliki 300 buleuen, hana zakeuet phon nyan. Wahai dong, awal thôn watèe trok 40 lom. Meunan zakeuet binatang. Ada zakeuet méuh binatang nyan. Dan kama ureueng peugah nisab méuh 3,4 manyam. 3,4 manyam nyan pernah-pernah tamiliki 12 buleuen. 3,4 manyam 12 buleuen. Kon tatamong simanyam, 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 trok sithôn, na 3,4 manyam payah zakeuet, hana. Dan nyang trok 3,4 manyam, meunan tanggal 1 tahun pertama. Takira teubuka. Peue jih trok 3,4 manyam nyang sabe, artinya bèk ureueng, bèk ni. Baru kena zakeuet. Beda ngon harta perniagaan. Harta perniagaan nyang takira trok nisabnya bak tanggal terakhir akhir tahun. Dari awai thôn, modal hana trok nisab. Ka 3 buleuen tameukat laba-laba gohlom trok nisab. Ka 10 buleuen tameukat laba-laba takira gohlom trok nisab. Ka 11 buleuen tameukat laba-laba takira gohlom trok nisab. Siuroe teuk gohlom trok nisab. Bah uroe terakhir ka trok nisab. Wajéb zakeuet. Meunan harta dia. Jadi, nyang dikira nisab, nyang dikira trok nisab harta perniagaan adalah pada hari terakhir akhir tahun. Walau pada awalnya hana trok nisab. Jadi, toh takira keu nisab jih. Ubena keukayaan mutlak geutanyoe nyang na bak akhé thôn. Baik keukayaan geutanyoe nyang mantong meunyangkot bak barang atau ka jeuet keu péng tunai. Hai ka lagoe-lagoe barang nyang ka likot péng mantong takeubah dan mantong tapeuruntukkan keu meukat gohlom tapaké ho laén. Nyan mantong kira péng meukat suah kira mandum. Kira yum barang na keudè, dan kira péng nyang ka tasimpan rumoh nyang mantong tapeuruntukkan keu meukat. Jumlah padum kira zakeuet. Kemudian, barang nyang mantong lam keudè, ka hitung deungon hareuga teuh nyang ka kira, deungon hareuga teuh nyang ka hisab bak hitung deungon hareuga teuh. Apakah hareuga watèe tabloe atau hareuga tapeubloe? Meurasa nyang itu pertanyaannya. Hareuga teuh nyang ka taboh yum barang nyang lam keudè nyang na bak akhé thôn. Peue deungon hareuga nyang tabloe nyang na lam faktur atau kon? Ka sama-sama tamaklum lé lôn ureueng meukat. Hareuga barang nyan hana idong bak soe sabe. Hareuga barang hana idong bak soe sabe. Barang nyang tabloe 5 buleuen nyang ka likot, bak akhé thôn kadang yum jih ka ikôt. Atau bak akhé thôn kadang yum jih ka itreun. Atau barang ka expire. Hana yum lé nyang ka tuwoe tu. Di hareuga barang nyang ka kaman meuruka, hana idong bak soe sabe. Jadi, karena hareuga barang hana idong bak soe sabe, makanya nyang takira bak akhé thôn kon yum watèe tabloe. Meunyoe takira yum watèe tabloe, kadang bak akhé thôn ka ék yum, keukayaan geutanyoe ka leubeh. Nyang takira yum watèe tabloe, ka meuleukot, han sép leukot. Keukayaan geutanyoe ka leubeh bak akhé thôn. Karena yum barang ka ék. Atau yum barang nyang ka tabloe 5 buleuen ka likot, bak akhé thôn ka itreun yum. Tapeugah bak ureueng meukat, nyan yum barang ka itreun, keu zakeuet neukira lagèe yum jondong, udong lé hana teubiet. Barang nyan geubloe 50 ribèe. Akhé thôn barang nyan geutayue 30 ribèe. Neuboh jakeuet neukira 50 ribèe. Pakon? Karena kekayaan bangunan akhé thôn 30 ribèe. Kon 50 ribèe. Jadi dengan alasan tersebut, maka nyang geukira meukat harga barang akhé thôn kon harga yoh geubloe. Meunyoe harga yoh geubloe geukira, adakala han sép jakeuet, meunyoe yum barang ka ék, adakala leubeh geuboh jakeuet, meunyoe yum barang ka ék. Putra sitakira. Bilang kita. Tuqawwamu 'urudat tijarati 'inda akhiril hauli. Dihargakan taboh yum, takalon yum barang tameukat, yum nyang na bak akhé thôn. Takalon yum barang tameukat, yum jih nyang na bak akhé thôn. Dari taloe, bak akhé thôn ka jeuet, lagèe jeuet takira. Dari taloe, bak akhé thôn ka jeuet, lagèe jeuet takira. Jadi, yum nyang na barang bak akhé thôn. Lôn rasa nyan ureueng kat sangat deungoe. Beutôi, ulôn masa jinoe ka mangat tahu keunan api. Nyak bèk lé barang nyoe padum yum keu nyoe. Nyan ka meukoda ureueng kat. Peue jih yum tabu? Peue yum tabu lom? Nah. Sebenarnya, yum tabu lom itu. Karena hana patokan yum tabu lom. Dalam bahasa lucu bacut nyoe, iban geupubloe barang lé ureueng muka. Nyoe, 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 kita kan riang muka nyoe. Menurut cara ureueng muka, buruk ngeut ureueng bloe deungon barang nyan. Padub geupubloe barang lé ureueng muka. Menurut cara ureueng muka, buruk ngeut ureueng bloe, nyan keunan yum barang. Keulung lé ureueng muka, nyan sang ureueng inong nyoe, jiôh beutôi. Ka teuh boh yum beutôi. Yum peubloe pih hana teumpat. Karena yum peubloe nyan hana patokan. Meunyoe hana takoh kira yum droe jih barang bak akhé thôn, meunoe tagarah jih mantong. Tabloe barang di Medan taboh keunoe. Ongkoh moto puwoe. Yum barang. Ongkoh moto puwoe. Itamong lam yum barang. Ipeutrön bak limong. Itamong lam keudè. Itamong lam yum barang. Nyan keuh nyan yum barang. Nyan ka keunoe bloe dum utang, nyan ka keunoe bengkak. Waktu nyan yum barang. Nyan keuh nyan yum nyan nyang geukira bak akhé thôn. Kalau memang yum nyan hana tateu'oh, jeuetlah takira yum tabloe takira. Tapi yum nyang paleng dum nan yum han jeuet tapeukureueng lé. Nyoe cara aneuk muda. Tapi nyan kana leubeh beutôi. Leubeh beutôi. Kana leubeh beutôi, nyan leubeh beutôi. Nyang leubeh beutôi seudeukah. Nyoe aneuk muda pada kira macam. Yum barang nyang paleng murah jeuet tapeubloe, han jeuet lé tapeukureueng dari nyan. Nyan beutôi. Kalau barang nyang kira kon nyan, cuma kena puh. Kamoe nyan tajak kena puh. Ka. Kemudian, sebagai dalil nyang bahwa nyang takira bak akhé thôn kon yum yum tabloe. Imam Haramain, ureueng daripada Imam Al-Ghazali, Imam Haramain, dalam kitab Nihayah Matlab disebut oleh Imam Haramain, Dalil bagi Imam Syafi'i untuk kira yum barang bak akhé thon adalah yum nyang na bak akhé thon, kon yum barang yum adalah hadis Himas. Artinya kejadian bak Himas, bak masa Sayyidina Umar. Neucerita keudroe oleh Himas. Bak saboh uroe, lôn lewat rot Sayyidina Umar bin Khattab. Ateueh bahu lôn adamah, artinya kulét, meukat kulét. Meukat kulét olahraga mé ngon bahu. Nyan oleh Himas. Lôn lewat keu Sayyidina Umar. Neuseutôt lé Sayyidina Umar. Hai Himas, ala tuaddiya zakataha? Peue hana neupeuseukôt, hai Himas? Lôn seuôt keu Himas, "Ya Amirul Mukminin, ma li ghairu hadza?" Ilôn nyoe sagai nyang na. Nyoe sagai nyang na lôn buka. Trok Saidina Umar, zakat malun, adak nyan harta. Neuyue peuduek lé Saidina Umar. Neukheun Himas, "Tak, peuduek." Maka wada'tuha, lôn peuduek. Watèe lôn peuduek, neujak Saidina Umar neubileung. Neubileung padum krek nyang geumeukat oleh Himas. Kemudian, dan neukira harga oleh Saidina Umar, dikèe-kèe kulét padum harga, dikèe-kèe kulét padum harga. Ternyata, watèe neukira oleh Saidina Umar, trok nisab. Langsung neulakèe zakeuet oleh Saidina Umar bak Himas. Nah. Deungon langsung lakèe zakeuet oleh Umar bak Himas, dan hana pernah tanyong lé Saidina Umar, "Kulét nyoe padum tabloe, nyoe padum tabloe, nyoe padum tabloe," hana geutanyong lé Saidina Umar bak Himas. Artinya, nyang geukira lé Saidina Umar, harga kulét nyang na bak ureueng. Kon harga bak watèe bloe. Meunyoe harga bak watèe bloe, musti keu watèe nyan bak Himas. Padum tabloe, padum tabloe. Nyan sebagai dalil nyang bahwa nyang takira bak akhé thon lah yum nyang jidong bak barang nyang na bak akhé thon. Meunyoe peuet bagian takira, ka takira peuet. Artinya, yum tabloe nyang paleng murah nyang hana jeuet tapeureuloh bak nyan. Nyan nyang mudah sangat. Rupanya waktu yang membatasi. Hanya demikianlah. Dengan ulun berjemaah, amin ya Allah, ya Rabbal alamin, amin ya Rabbal alamin. Terima kasih, Abi. Ka disampaikan tentang zakat tijarah, dan sebenarnya masih panjang. Ini baru cerita nisab, kapan kita nisab, berapa persen yang kita zakatkan. Memang tidak tuntas. Sebenarnya muzakarah ini untuk memancing, untuk memancing aja, Abi. Ya, kon buet biet-biet. Gimana cara buet biet-biet? Lam simalam limong boh topik tabahas, tak bisa. Nyoe hanya untuk pancingan. Jadi buet sebenarnya singoh lah. Singoh nyan, nyang hana tuntas, jak bak Abi, jak bak Bati, jak bak Bati, jak bak Abu. Ya, jadi ini semacam tugas di sekolah. Jadi PR bawa ke rumah masing-masing. Kita cari lagi besok ni sama gurèe-gurèe kita. Jadi, baiklah, kita tetap sediakan waktu 10 menit untuk pertanyaan dua orang juga tadi. Bisa mewakili ibu-ibu sebelah sini, kalau ibu, kalau bapak berarti sini, tetap di sini ya. Jadi berkenaan, kalau bisa jangan ditanya lagi yang sudah Abi jelaskan. Tapi yang mungkin lanjutan dari penjelasan zakat tijarah yang belum dijelaskan. Jadi waktu tanya jawab ini bisa juga kita lanjutkan materi itu tadi. Silakan kepada Bapak dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Abi lôn lanjut pertanyaan. Meunyoe nyang na meukat nyan manfaat, peue modal jih rumoh bunoe na payah takira keu modal, karena bunoe rumoh tapeusewa, sedangkan watèe tapeugöt modal, rumoh jitông sijuta, peue payah nyan takira juga? Itu pertanyaan yang pertama, Abi. Yang kedua, jinoe biasa watèe tarhah ija. Nyoe jinoe ka model rhah péng, Abi. Kebetulan lagèe Abu peugah bunoe, watèe tameukat modal atah reuem. Karena tujuan teuk na gleh péng nyan. Watèe modal ngon hareuem jimeukat, peue na payah tapeuteubiet jakeuet. Karena modal nyang watèe meukat bunoe adalah harta nyang haram. Sedangkan keuntungan dari nyan bunoe ka trok, na payah peuteubiet jakeuet. Kemudian saboh teuk nyang terakhir, 'oh taeu hi meukat beu somai. Padahai leubeh le laba meukat nyan daripada meukat keudè nyang na toko. Meunan di ureueng inong geupeugah timphan. Nyoe hana meu-eu boh jakeuet Abi lé nyoe. Peue atra nyan na tuah di pineung leubeh. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru saboh pertanyaan nyang pertama. Nyang ka saboh buka, sidroe dulu pertanyaan. Nyang pertama, tapeubloe manfaat. Rumoh tapeubloe peusewa kan. Lagèe geutanyoe, lagèe geutanyoe na moto, kan peusewa-peusewa kursi bangku moto. Ya, lagèe nyan tadi. Jadi, nyang aturan meukat tetap jih, nyang takira bak itu semuanya kekayaan. Ha? Modal-modal dan laba-laba. Mandi. Asal dan ribhun dalam bahasa kita. Modal dan untung sebuah kira mandum. Yang kedua, yang kedua, modal atah hareuem. Modal atah hareuem. Ya. Nah, modal atah hareuem. Nyoe nyang sebenarnya nyoe atah hareuem. Ya, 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 na hubungan ngon jakeuet, hubungan ngon jakeuet. Modal atah hareuem dan memang jelas nyan mantong hareuem. Ya. Jadi nyan pertanyaan baru. Ya, ya, pertanyaan. Memang jelas nyan atah hareuem. Jadi modal atah hareuem, modal harta hareuem kon milék geutanyoe. Nyang pertama ya. Harta hareuem kon milék geutanyoe. Karena harta hareuem kon milék geutanyoe, tasaruf bak harta hareuem, bak harta nyang kon milék, han sah tasaruf. Tameukat. Tacok péng hareuem nyan tajak bloe. Tabloe nyan han sah. Han sah trok jak bak zakat tacok untuk tameukat. Barang nyan han sah tamiliki. Jadi sehingga nyan tuah zakeuet. Tuah zakeuet bak harta nyang tamiliki. Harta nyang hana tamiliki, hana tapeuzakeuet, karena nyan kon harta. Nyang keu, apa tu? Meukat teuma, meukat infak, Nabi. Oh, meukat, oh, tahu meukat teknik. Le laba nyan ngon ureueng duek bak toko. Nyoe ilôn nyang lôn jaweueb atra nyang tanyong. Bah? Nyang atra nyang kosong lati hana lôn jaweueb. Kosong lati. Ya, Mak. Meunoe atra nyang. Meukat peue nyang ka meukat. Lagèe meunoe, meukat hana teulibat. Apakah meukat lontong, atau meukat ija, atau meukat manok, teuseurah barang ka meukat, atau meukat somai. Nyang maksud lôn tanyong, tabloe barang bahan jih tapeugöt lam meukat. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe maksud lôn. Nyoe meukat. Tabloe bahan, rumoh, taduek, tapeubit, tabloe. Nyoe. Itu meukat. Meukat. Memang kalau memang tulisan apa jadi? Kira-kira begitu, nyoe kalau memang tulisan. Nyoe, nyoe. Nah, benar. Demikian. Alhamdulillah. Abi tertarik dari tiga pertanyaan yang cukup luas. Kalau bahasa keren, money laundering. Ya, jameun na cuci wang, watèe tarhah bajèe, tinggai péng lam hèk bajèe. Ya, betul. Ya, ya. Ya kan? Ya, ya. Sehingga roh meurhah péng-péng. Ya, cuci wang. Meunyoe jinoe cit sengaja ci péng. Gleh habis. Jadi mungkin ini tidak dalam konteks malam ini kita bahas, ya kan? Mungkin jadi PR kita juga itu. Bagaimana hukum money laundering? Yang mungkin bahasa-bahasa elit juga itu. Cuci uang, ya. Ya, uang itu haram, bagaimana bisa jadi halal? Sebenarnya walaupun kita cuci, nggak halal juga itu. Kita cuci, nggak halal juga itu. Cuma untuk kita sembunyikan dari mata hukum aja itu. Haram tetap berkepanjangan haramnya. Kemudian kita cukupkan situ aja. Ibu sebelah sini, kita kasih satu pertanyaan. Jadi, aku baru 3 hari pulang dari umrah. Cuma karena awai kata Abu tetap hadir. Jadi, katanya ka izinkan Abu lebih awai dua dari pemateri yang lain. Jadi, bagaimana? Pertanyaan? Enggak, ini untuk ibu dulu. Untuk ibu kalau ada, ada. Lalu meunyo na watèe nanti tajuk untuk Bapak satu. Oke, silakan, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe Abu lôn tanyong bak droeneuh. Sidroe mak ataupun sidroe ayah na meuteumé pusaka bak aneuk, apabila meuteumé ayah aneuk. Di aneuk nyan na aneuk agam, na aneuk agam nyan na ék pada hana meuteumé. Hana meuteumé pusaka sama sekali, ya, mak bak aneuk. Terima kasih, Mi. Sebenarnya walaupun di luar konteks tijarah, tapi karena Umi juga ada bertanya, ini siapa langsung Abi juga jawabnya, Mi. Masalah pusaka, pertanyaan nyoe. Mak, ayah, aneuk nyan hana teupadum daripada meuteumé pusaka. Artinya, meuninggai aneuk, jeuet aneuk inong nyang meuninggai, jeuet aneuk agam. Mak ngon ayah pasti meurumpok. Meunan cit seubalek jih, meuninggai mak atau meuninggai ayah, aneuk pasti meurumpok. Ya, karena hana teupadum. Meuninggai mak, ya. Meuninggai aneuk. Meuninggai aneuk, berarti di aneuk nyan na aneuk agam. Nyan mak dan ayah tetap meurumpok. Ha, jadi laén-laén jalur dia. Jadi aneuk agam hana nyang padok, nek, hana, tetap meuteumé. Udah, jadi soe nyang meunoe, Pak, ya, saya kasih satu lagi pertanyaan untuk Bapak. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, meunyoe, Abu, meunyoe tanyoe na usaha walet, sarang walet. Ya, sigoe panen, na 300 juta lé geutanyoe. Peue na hak tabayeue jakeuet? Nyan nyang phôn. Nyang keudua, meuseu geutanyoe tapeugöt useuha boh kayèe. Ya, jadi boh kayèe nyoe modal jih 5 ribèe, modal jih 10 ribèe, tapeubloe 25. Karena boh nyan kan brôk. Nah, jadi meuseu ka trép kan ka murah lom. Nyan kiban pendapat dari Abu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, teungoh maju balek. Jadi, geutanyoe para walek, kaban lagèe tapeulara bak sawét. Adak luwah deuh that hasé bak sawét, nyan gohlom na. Na wajéb jakeuet bak sawét, gohlom na. Nyan tapeulara walek saban lagèe tapeulara manok jih. Na keunong jakeuet geutanyoe peulara manok, inoe hak gohlom na. Nyang meunan. Ka? Jadi, bèk sampai ka kaya gob, droe keuneuk jakeuet, meunan. Lagèe tukang aja. Yang kedua, yuem barang, nah. Leubeh daripada modal, tapeubloe saboh barang, hareuga tapeubloe leubeh pada modal. Jadi, yuem boh limo, 10 ribèe saboh meunan meuseue. Tapeubloe 25. Nah, hana tapeubloe lagèe nyan, ijak likot kan. Sabab ada brôk, meunoe jih. Yuem barang hana patokan lam agama. Saboh barang nyoe, barang nyoe padum teuboh yue, teuh ayat, teuh hadis. Po u padum na, na lam ayat, na lam hadis, po u padum yue teuboh. Jadi, yuem barang hana patokan. Nyang bèk tapeuneumeuet. Nyang bèk tapeuneumeuet. Ulôn peujeulaih. Ilôn saboh pruet aqua lôn peubloe 50 ribèe aqua seudang. Meunyoe lôn bloe, bloe hai bloe ka kana. Jauh lah leubeh. Nyang na. Nyang pèh. Jadi, yuem barang hana. Kamoe. Alhamdulillah. Jadi, ka pusat tanya jawab untuk materi yang kedua.